Автомат салатса пухмалла, турник ҫинче туртӑнмалла, ҫар терминӗсене чухламалла. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси шкулӗнче ҫамрӑк армеецсен турнирӗ иртрӗ. Унта районти 12 шкул хутшӑнчӗ. Чӑрӑшкасси шкулӗнче 8-мӗш класра вӗренекен Юрий Николаев турнира 4-мӗш хут хутшӑнать. Автомат салатса пуҫтарасси маншӑн чи ҫӑмӑлли, пӗлтерет ҫамрӑк армеец. Ҫак ӑсталӑха вӑл 3-мӗш класрах алла илнӗ. Ку ӗҫе вӑл хальхинче 26 секундра турӗ. Ӑна ҫитекенни пулмарӗ. Халӗ ҫар академинче вӗренекен икӗ сыпӑкри пиччӗшӗ Юрӑшӑн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Шкул пӗтерсен Юра та ҫак ҫулпа утасшӑн. Эп курсам вӗсем хӑвӑрт тӑваҫҫӗ. Ман ҫавна кура, ман хамӑн та уна ҫӗнтерес шухӑш тухса кайрӗ. Эп ҫитӗнсен те пса ҫӗнтереп, санран лайӑхрах тӑвап. Халӗ эп ӑна ҫӗнтереп. Ун 27 секунд, ман 26 секунд. Юра юлташӗ Денис Иванов турнира 2-мӗш хут хутшӑнать. 11 хутчен туртӑнма пултарчӗ яш каччӑ. Ҫапах та кӑтартӑвӗпе кӑмӑлсӑр юлчӗ. Маншӑн сахалтарах, ман 15 рекорд пулсаччӗ. Ман сахалтарах пулчӗ. Ҫак ӑмӑрту мана волю духа вырӑсла каласассӑн развивать тӑвать. Тата, армине кайсассӑн ҫак пӗтӗм япаласем кирлӗ пулаҫҫӗ ман шутпа. Ачасем тӗплӗн хатӗрленнине палӑртаҫҫӗ тӳресем. Вӗсен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳссе пынине пӗлтерет тӗп судья Валерий Смирнов. Ултӑ ҫул ҫак тивӗҫе пурнӑҫлать вӑл. Автомат пуҫтарассипе вӑл ҫар ӗҫӗпе пӗрмӗш вырӑн ӗнтӗ ку соревнованисенче. Малтан 30 секундра пуҫтараҫҫӗччӗ, халӗ 22, 23 секундсене ҫитме хӑйсен ӑсталӑхне ҫитернӗ. Ҫавӑ пире питӗ савӑнтарать. Ҫамрӑк армеецсен турнирӗ кӑҫал 9-мӗш хут иртет. Малтанах унта Кӑшавӑш шкулӗнче вӗренекенсем ҫеҫ хутшӑннӑ пулсан, тепӗр 2 ҫултанах районти ытти шкулсем те килнӗ. Эпир ҫак мероприятипе ҫамрӑк ачасене кӑтартса хӑварасшӑн, каласа хӑварасшӑн, чтобы вӗсем тӑван ҫӗршыва кирлӗ пулччӑр тесе, сывлӑхлӑ пулччӑр тесе, и чтобы тӑван ҫӗршывӑн историне лайӑх пӗлччӗр тесе. Кӑҫал Чӑрӑшкасси тата Мӑнал шкулӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Ачасем валли турнирта ятарлӑ курав та йӗркеленӗ. Уйрӑмах вӗренекенсем хӗҫ-пӑшалпа, ҫар машинипе кӑсӑкланчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков.